Zec-Vatican, chalet camp principal dans le secteur Pertuis. Donc je m'apprête à pêcher sur le petit lac Vatican. On est mardi matin. C'est vraiment beau, vraiment. Le lac est calme, les huards chantent. On va essayer ça. Quand je parlais du camp principal, c'est un chalet que tu peux louer dans Zec-Vatican. C'est youth camping du petit Vatican, je pense. Je me souviens plus trop du nom du camping. C'est un beau petit coin, le chalet vraiment beau, vraiment grand. Nice.
Toujours dans la pêche. Petit lac Vatican. Bredouille. Absolument rien. Même pas un coup. J'ai vu une coupe de truites sur mon sonore. Mais très peu. J'ai fait. Ben là, le lac est grand quand même s'il s'appelle petit. Plutôt grand. Fait que, mais j'ai fait juste. Ouais, un cinquième. Fait qu'il m'en reste en masse à découvrir. Fait qu'on va s'amuser demain. Et après-demain. Je suis ici pour de lundi jusqu'à vendredi. Donc je pars vendredi. Fait que on s'amuse. Un petit retour au chalet. On va aller manger un morceau. Ciao, bye.
Bon, on est jeudi matin. Là, je suis parti du camp principal pour m'en venir ici au lac Sivan. C'est un lac contingenté, donc 10 truites maximum par jour. Fait qu'on va s'essayer parce que là, petit lac Vatican, 2 jours de pêche, ben deux matinées là, de 3-4 heures environ de pêche, puis absolument rien. On va espérer que ça mord cette fois-ci. Fait que je m'installe. C'est pas toujours facile. Ah, oui.
Pas de poisson encore. Ça a mordu. Ah, il n'y a pas eu. Petite truite, un petit peu petit par exemple. Beaucoup petit. Ouais, ouais. J'ai pas sorti mes pinces, mais ça va être correct. Et voilà. Oh, c'est pas gros encore. Ah, pas de... C'est pas dommage. Un petit coup de bord. Pas sûr.